الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Дала Къуръан чохь боху: ахьа ала, хӀай пайхамар, шу дай безар, шу дай, إن كان آباؤكم, шу дай белахь, وأبناؤكم, шу кӀентий белахь, وإخوانكم, шу вежарий белахь, وأزواجكم, шу зударий белахь, وعشيرتكم, шу тайпан нах, шу гергара нах, шу даьхний, аша гулдина долу дуьненан даьхний, аша лелош йолу совдегалло, йохк-эцар, и дӀаяларна а шу кхоьруш хилла йолу совдегалло, шу Ӏаш долу, шу дехаш долу меттигаш шуна дукха езаш елахь, боху, أحب إليكم من الله, Дела везаралла а шуна и шу дай, шу кӀентий, шу зударий, шу вежарий, шу тайпан нах, шу гергара нах, аша лелош йолу дохк-эцар, шу Ӏаш долу меттигаш а шуна дукха езаш елахь Дела везаралла а, Делан элча дукха везаралла а, Делан некъехь гӀазот даралла а шуна и дукха дезаш делахь а, шу хьоьжуш Ӏелаш, боху, Делан омра шайга хьакхачале. ТӀаккха уггар хьалха Дела везар, шолгӀа Делан элча везар бусалба стаг хила дезаш ду. И шиъ цхьаьний хила дезаш ду. Хьалха Дела везар долуш, шолгӀа Делан элча везар долуш. ХӀан-хӀа, хила дезаш дац бусалба стеган Делан элча дукха везар, Дела везарал сов хила дезаш дац. Уггар хьалха Дела веза везаш ву, шолгӀа Делан элча дукха веза везаш ву. Ибн Тайми бохучу Ӏелам стага боху: الرسول إنما يحب لأجل الله. Делан элча иза дукха веза боху, Делан дуьхьа дукха веза везаш ву боху Делан элча. Делан элчан муьтӀахь хилар иза Делан дуьхьа хила дезаш ду боху, Дала омра дина дела, Дала цунна муьтӀахь хила боху дела. Делан элчанна тӀаьхьавазар иза Дала омра дина долу дела, Делан дуьхьа иза хила дезаш ду боху. Бухарис, Муслима, Дела реза хуьлда цу шинна, хьадисехь хьадис дийцина, пайхамара элира аьлла: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Кхо хӀума шегахь долчунна цуьнгахь ийманан марзо хир ю аьлла. Царех цхьаъ а Дела а, Делан элча а дукха везар ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дукха везар хьукам хӀун хьукам ду? Пайхамар дукха везар, хӀунда веза везаш ву пайхамар дукха? Оцу хьахийна хилла долчу аято боху, пайхамар уггар хьалха Дела а, Делан элча а шуна дукха веза везаш ву. Пайхамар ша боху, Делан салам хуьлда цунна: فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Сайн дегӀ карахь долчу Делах дуй бо ша, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шух цхьа а иман диллина вац хьуна, шена ша дукха везаш вацахь, шен Делла, шен доьзаллел, нахал, массо а нахал Делан элча дукха везаш вацахь, шух иман диллина дац хьуна, шу иман диллина вац хьуна шух цхьа а, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Бухарис дийцина, Ӏан Ӏабдулла ибн Хишам бохучо дийцира аьлла. Оцу Ӏабдулла ибн Хишам бохучо, Дела реза хуьлда цунна, боху: كنا مع النبي وهو آخذ بيده عمر، فقال عمر: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. ТӀаккха Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, куьг хьалаьцна элира Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна: «ХӀай Делан элча, хьо массарал дукха везаш ма ву шена», – аьлла. Массо а хӀуманал хьо дукха везаш ма ву хьуна шена, шен дегӀ доцчул аьлла. Шен дегӀ дукха деза шена, тӀаккха массул тӀаьхьа массо а адамал, массарал а, шен доьзаллал, шен зударел, массо а хӀуманал а шена хьо дукха веза, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамаре элира Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамар элира цуьнга, Делан салам хуьлда цунна: «لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك». ХӀан-хӀа, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша дукха везар хьайн дегӀал хьуна дукха дезаш дацахь, тӀаккха И тоьуш дац элира. ТӀаккха Ӏумара элира, Дела реза хуьлда цунна: «ХӀинца-м шена хьо шен дегӀал а дукха везаш ву», элира Ӏумара, Дела реза хуьлда цунна. Иштта аьлча пайхамара элира: «الآن يا عمر, хӀинца тӀаккха хьан ийман кхочуш ду хьуна хӀинца. Иштта хила дезаш ду хьуна бусалба стеган ийман», аьлла. Пайхамар дукха везар, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьан беана болу некъ, цо хьан ма-гайттара и некъ лелабарца ду пайхамар дукха везар. ТӀаккха пайхамар дукха везар бахьанаш, уьш тӀаьхьа дозуш, Дела везарал, хьалха Дела везар долуш, шолгӀа пайхамар везар долуш. Дала ша пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хаьржина ву шен. ХӀинца Муслим хьадисашкахь хьадис ду, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала хаьржинера аьлла. ИсмаӀил тӀаьхьенах ву, ИсмаӀил ИбрахӀим пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кӀант ву. ИсмаӀил тӀаьхьенах пайхамар Дала хаьржина вара. Оцу ИсмаӀил тӀаьхьенах Къурайши тайпа хаьржинера, тӀаккха и Къурайши тайпа Кинанат олучу тайпанах хаьржинера, тӀаккха царна юкъера, Къурайшна юкъера Бани ХӀашим хаьржинера, царна юкъера, Бани ХӀашим юкъера пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала харжа а хаьржина пайхамар винера. Иштта Дала иза хаьржина хилар, иза Дала хаьржина хилар, иза оцунна тоьшалла а деш. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Шу, шух волуш, шу санна дегӀ долуш, Дала элча ваийтина шуна боху, веана шуьга, шух а волуш. Иза бусалба нахаца кӀеда-мерза а волуш, бусалба нахаца къинхетаме а волуш, бусалба нах Делан динехь нисбаларе оцу тӀехь сахьара а волуш вара иза боху. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иза Дала къинхетамна ваийтина хилар, иза ша кӀеда-мерза хилар, ша къинхетаме хилар, шел тӀехь богӀуш хилла болу нах бусалба динехь нисбала лууш хиларца, оцунах а бусалба стаг пайхамар иштта хиллера аьлла теш хила везаш ву. Дала Къуръан чохь боху пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна: «وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون». Пайхамарх Дала бина болчу къинхетамна хьо оцу нахана юккъехь а волуш, Дала оцу нахана Ӏазап лур дац хьуна боху, хӀунда аьлча хьуна хьайн уммат дукха дезаш хиларна, царна Ӏазап дала хьуна ца лууш хиларна, хьо оцарна юккъехь а волуш, Дала оцарна Ӏазап лур дац хьуна. Дала оцу хьан умматана Ӏазап лур дац хьуна боху, уьш шайна гечдар доьхуш болуш: «ХӀай Дела, тхуна гечде, хӀай Дела, тхох къинхетам бе, хӀай Дела, тхоьгара йийлина хилла йолу ледарлонаш гечде ахь», бохуш, бусалба нах Деле гечдар доьхуш мел бу, оцу нахана Дала ша Ӏазап лур дац хьуна боху. Ибн Ӏумара дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Делан элча ша хӀара аят доьшуш хиллера аьлла. Иза ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дина къамел ду иза, иза аят доьшуш хиллера пайхамар, иза аят доьшуш Деле доӀа деш хиллера: «رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم». ХӀай Дела, и нах оцу жӀарш Ӏибадат дарца галбевлла нах бу уьш, оцу жӀарш галбаьхна, оцу жӀарш дӀа а тесна, бусалба дин тӀевирзинчунна, и бусалба дин тӀевирзина, шена тӀаьхьа а хӀоьттина, шена тӀевирзинчунна, цунна гечде ахь, шена тӀаьхьа хӀоьттина воцург иза Ӏеса ву, иза а нисве ахь бохуш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и аяташ доьшуш хиллера. «إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم», боху Дала Къуръан чохь. Ахь оцу нахана Ӏазап лахь, уьш хьан лайш бу хьуна. Оцу нахана ахь гечдехь а, хьо а гечдеш ву, къинхетаме ву, говза а ву. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен уммат доьхуш хилла Деле: «ХӀай Дела, сан уммат ло ахь».